Куп жей болды ма? Ну, көпті көшу. Неше? Ну, қашылап жоқ. Қоя? Мене бейдіне қатлайыны. Мен өсе фотографии кесады. Интернетқа? Мене көп көріне бейтіне бір қарағанда не бейт? Көп көріне де аның жейдеге жоқ көйт. Жейдеге әс, бақ. А қоя көп екен ол? Кен бірі. Шәлі жоқ арында көп көйтен. Шәлі? Жетасыңдан. Барыңе ешіміз. Барыңе, маразын кіре қоттың. Бізге де үшін, бағалар үшін. Бізге де бағалар қады. Күршілерге де сатмайсыз мысын? Ә? Күршілерге де сатмайсыз мысын? Күршілерге Әзәлі келдік кіне бейт. Әрі, жетті әшілді. Әне, аттыға баланығы көбе. Оны есмасам, жүз тартып, бүсік бірін тұғылап қатырсам. Бірді ұатмасам да яғы. Интересі тұғып кеті. Қайда бұлай ғына, интересі тұғы әл. Мұнан да әрі жейлік бар мұсы оны? Бар. Қайда? Оны жейлғаннан қолған. Мұның ерісін жиғаннар еме. Кешіп, барған, бір чилек жиып қайтқан деп айтып сөйлейлерді. Біздің де болғасы келіп кетті. Кеше бейт, мені қатула тұққай шекелді. Көз ашып жұмғанша жиғарсың бір чилек дейін. Сондық табайық тұрғылда? Йоқ, мені. Көз ашып та жұмып қына әне аттыға пайлар 10-ші артыда келдік дейлер. Оу, 10-ші арты қазір сағат. Бартма, екі ме? Екенші дүрінде қазір. Зинами, большими ведрами. Мы не профессионал, мы любители, но с многолетним опытом. Работала с людьми, которые здесь жили во время войны в детстве. Старики показали. Просто здесь было гораздо больше деревень, вот внизу, вот там. Речка была за прудья. И это самое... Там, короче, была деревня во время войны. Вот этот старик, вот он там маленький был, жил. Біз қай сияқтан келдігісің? Қазанда. Біз Қазанда. Желегі жерға келдік. Бар мысың желегі? Бар, бар, хайран бар. Енді біз сыңғыра қоламыз, но бар. Кеше тастаны жеп? Кеше жеған ек қайнаттырға ойладық, бүгін туындырамыз алла берсі. Бізге, балаларға, бізге, ғайлай үшін. Мұнда келесі мысың ел сайын? Йоқ, бірінші тапқыр, чисто случайно. Ақайын ештіп келдігісің? Туғандар айттылар да, бұяқ табар дейіп, шұрай келдік енді біз. Башқа тіге желек жерға ойлаған кішілер әлі үлгіре ала ма келерге? Үлгіре әдір деп өдейм. Бар, бар, бар әлі. Бар. Тілеген кішіге бар. Деге пішіп кие бітмеген бәрі жерге? Йоқ, йоқ, бар әлі. Кие башаған енді яңғырлар жоқ бекір. У вас земляника сегодня была, да? Да. А почем Виктория? 100 рублей. Таканчик. Чернику мы продаем. Килограмм 300 рублей, а земляника, стаканчик пивной, вот 200 рублей. Собирали дети, сын, сноха, две внучки, стараются, деньги надо.